Lalpa, ni lawmum tak kan mi pek a. Hun ṭha hun lo an ni kei sei pekin, vawisun Pu David Neitham retirement lawmna program hai hmang thei dinga unau hi kan inthur khawp el kan lawm a maw. Lalpa, vawisunin keini ruok hi kan lawmsak a nih. Duham kan ni a, chin chin thu hi a lawm thu lo su thu tin kan ni. Vawisun khawmin Lalpa, Pu David khawm 92 in tina Lalpa, a lekha chu an chu pui a. Sin ṭha le pek a, sin ta ni su khawmin Lalpa ni thui pei a vawisunin. Retirement a lak chena khawm Lalpa, nang hriselna mi pek a vawisunin an nupa an sungkuohai Lalpa, nangin malsawm kan hlei bawk, kan hlei bawk che. Vawisunin Lalpa, Pu David khawmin ngaituo sila chu thaw, a dam lai ni khan lai, harsatna ta, beidongna ta, tak tak takin vawisunin chen nangin thu in pui a. A changin Lalpa damlona lam harsatna ta, kan sarai khawm lo vawisun lo, nangin Lalpa kan ṭawngṭaina ngaithlain nang i sukdam a. Lalpa mi tam tak an pension pha lo a, mual tam tak an um a, taksa rawn sawt tak a Lalpa pension thai khawm an um. Amiruokchu vawisunin Lalpa, Pu David hi nangin i lungsiet ni kan ti ding khawmin. Lalpa lawmthu hril thei dingin, nangin Lalpa i ṭhuoi a, hrat takin an lungpui a. Kohran le Lalpa, khawtlang hai ni sien la, mi ta ding malsawmna intuntu dinga nangin Lalpa i lungpui. A va vang ngei deu, lawmthu kan hril che a nih. Lalpa lungsiet takin an sungkuo an ṭhuoi pei la. Lalpa, lam dan ei suksei pek a, hi neka tam le hmai thaw a, i malsawmna tam tak hmanga lawmthu nei pei. Nangin Thlarau Thienghlim a ṭhuoi an ko dingin, i lungsiet le zana tak kan ngen pek che a nih. Vawisuna hi lawmna program kan hung hmang ding hi Lalpa, hun kan ṭan tak tawp chen. Thlarau Thienghlim i ṭhuoi a, harsatna buoina khawm lo a, hlim lo tak a. Malsawmna dawng seng a Lalpa kan hun kan hmang zo theina dingin. Thlarau Thienghlim ṭhangpuina lawmpuina, Lalpa Isu Krista hmingin kan ngen che. Inhmang dan ding suklang tul awm lei lei suklang ding a nih a. Thilpek kohran pawl le khawtlang thilhai hun hung le hai kha, hun pek ni ngei ta. Amiruokchu mimal thilpek nuom neihai, chawimawina thil, lawmpuina thil, hlan nuom neihai chu hla sakna ei nei ding a nih an ti le, chu chu hla sak sung phat phat an le, a tiemin pakhat khatin a pat patin tiin chu chu hun siem ding a nih. Chuleiin, hun kha, a hung nei nuomtuhai khan hming an kha, ruolrila ei hun hmang dan ding kha lo rung zing zing dingin ei zuk infiel sien la. Ei hun tia zuk lut nawkin inpakna ta ngaithlakna tuhin nunghak Easter party a zuk nei ta. Chu zoa hun tawi tia khan ei ding a nih. Le nunghak Easter party inpakna ta sak dingin lo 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 tiu le. Pu David Neitham le an sungkuo. Pathien hi chen a ṭhuoina a ropui a. Lungril takin ka lawmpui a, hi chen ṭhuoitu Pathien a hming inpakin um raw se. Kan hming dingin Pathien hla thlang a um a. Ebenezer hi chen ṭhuoitu Lalpa Pathien ropuina dingin hlan ka duh. 7 chen kha hun pek a um a nih a. World Cup match ei en seng a tulai. An inhnek hi 45, 45 minutes a nih a. Break 15 minutes an nei bawk a, 90 minutes in an zo bawk a. A ṭul chun chu extra time minute 7 dam, minute 2 dam pek a ni a. Eini khawm 90 minutes kha a tawpna hun chu dar 7 chen a ni ti kha hre ngei ta. Chu extra time kha minute 5, minute 7, minute 7 chu hmang thei ding a nih. Chuleiin chun hun hmangtuhai le tuhin hun hmang ka nuom tia hun hmang hi hai po chu 16 ei nih a. 16 chu minute 2 chen ei hmang khawm a, minute 31 hun ngei ding a ni leiin, chu lungrila ei chu man ni sien la. Hun hmasa dinga hun neitu ding GHKF hai ko ei ta, chu chu zo a, EFCI, Pilangkata hai ko ei ta, hai hun nei chu pek ni raw se. Guwahati Hall Fellowship aia hung ka ni a. Amiruokchu, ei conductor-in la lo sin ka zuk biek ko si lek lo a, ka biek lai lai. Ni mo to lo a chu. Ni mo la la ni. Guwahati Hall Christian Fellowship chun Pu David Thang a sin thaw ta dan a, hi chen Pathienin a ṭhuoi a. Retirement chen bakah, retirement ni loin, a Pathienin a promotion hai a pek tum pui a. A retire huna Deputy Inspector General sin chen dai sala hei pension thei lawm um kan ti khawp el a. Thil pakhat ka la hril sa deu lo. In lo observe seng ka ring a. Pu David Neithang hi a nina le inhmu hin a khawsa ngai lo hrim hrim a. A mak ka ti lem, ding chu, a mak ka ti lem ding lem a. A san chu, a san chu, SP hai ka ti khawm. An rawihai le inhnawk takin an tlan kuom a, mi, an bulpui a ka dah a pa chu. SP a ni lai khawm ni sien la. A hung kaisang tum pui a, sin lien lem hai hung chel hung thaw a. Le, DIG a hung kai hung thaw a. Inngaitlawm takin. Ina hung lio kan chu, ama hi, heng sin chel hi a ni, ni, pilin la khawm. Min a rawi lo hi ka ring a. Chuong ang hi hung a hung chu, ana chu Pathienin a veng a, hi pension chen a chu thei. Lawm um kan ti a. Kan lawmpui em em leiin, Guwahati Hmar Christian Fellowship chun, thilpek hung inhlan kan nuom a. Kei hung inhlan el ka ta. Chule inruol chun, keini, ni lo, keini family khawma thil inhlan kan nuom a. A hmel nawk, a hung tir nawk, a lo dingin. Ti chu chu, ei chairman, ei conductor, kan pek thei la. Ti kan hlan lo hin, ti kan nu, Mizo Pi Rachel, hung siem la, hung hlan pek a che la ka. Ko ang che khan i hung pei ding a nih. YouTube-a kha local a ni a, ni le, ṭhalai hai kha patience nei manin, pu te a chu, lo thak ni la, ka hung ko che. EFCI, vawisun hun ṭha hun awm Lalpa ni le ta. Pu David Lenthang retirement lawmna program in kan hai thei ta le kha kan hmu a. Lo chawp chil le ka sin la khawm. Lawm kan ti em em a, san chu la kan ti. Mi mak tak le, mi danglam tak le mi ka hriet a. Kohran hai chawp na lo, pui ta ni hawng hak, khat pui ngai khat pui hak le. Mi tam tak ta ni malsawmna ni turin ka hriet a. He khawm lo zir chu ni a te nupa'n. Sel a ṭha ṭha ni sien la. Officer tawp loin, a ti sel tawp sak sak khawmin, a tawp ngai ka ngai. Chu kohran hai, lawmpui em em an mi fielna le, an lawmpuina chun, nai lo chu reng an lawmpuina thil pek, pek an sien la tia, lo ke la ni. Hei, EFCI thil pek inhlan kan tum a. Pu Stephen a hlan hun sin la kan treasurer. Thil pek inhlan sin la chu inhlan kan ta kan tum a, kan lawmpuina, kan tum a. Le vawisun hun lawmum takin Pathien a mi pek a, Pu David Neihmang retirement lawm thei dinga ei hung hi lawmthu kan ti em em a. Lungril takin kan lawmpui a, keini Evangelical Assembly Church, EAC khawmin kan lawmpui le ni, ti suklangna dingin ei un lai po po a, pui takin ang su un, un sintir kan ta. Chu kan ding ni sien la, kan local secretary, Pu Joseph Sute hung sien la, sintir kan ta, kan hung tu ding ni. Nupa ni sien la. Hun hi iemani zat ei um ding leiin, hla saktu ding ei ruot. ICI City Church hai ko ei ta, chu chu ei ko zo a, Shillong tienga hin, kan vawizan inlawi kan nuom naw leiin, a kar la kan Pathien in pek ta tiin ngenna hung siem a, ICI City Church hai ko zo chen, Upa Lalwarlien Neithang Shillong hun ei pek ding a nih. ICI City Church hai hun ei zuk na. Pu David Neithang, Satan, Peta, ang church. Rom no, an no. ICI City Church khawm lawmna program a hmang dingin an hung fiel ve a. Lawmum le ropui kan ti a. Chuleiin chun a pension-na kohran khawmin kan lawmpui zie inentirnain, Thangsuopuon hang insiltir inla kan nuom a. Chu chu Assistant Secretary hung siem chawi sien la lai hin. Chu chau chu ni lovin, puon insiltirna le puon insiltirna khawm kan zuk sa a nih a. Puon inpek chu, puon insil chu ta, Secretary-in pek ding ni sien la, Upa P. Inpâk le Upa Johnson a sien, secretary hai sien la, ani chu tak khan secretary-in thilpek a hei hlan ding, lawmpuina thilpek a hei hlan ding raw se. Chule Muolkei chun, pali bawk, pali bawk. Keini insung khawmin lawmpuina, chawimawina kan ko. Sunghai hmuna chu keini hei zirtir ka ta. Kan lawm tak ti nen ti, kan nai. Kan hun kan hmang deu na. Keini khawm Shillong-a inthokin kan unaupa pension kan ngaipui naw khawp el a, hi taka hun ser hmang ding kan hung ve. Amiruokchu lai thil pakhat la zuk hril vat lang. Keini sipaihai chun hming hma hin a rank kha kan hril hmasa hlak a. Ama chu lei chun Pu ti hmasa lovin, DIG David Meitham an ti a. Sipaihai ta na. Mizo chu nu le pu le thei hi thaw a. Ka lei khan DIG David Meitham pension thei a, Pathien le thuoi a ve a. Kum 33, 4 lai zet service thei naw ma, Pathien le ringnahai a thuoi a. Chuleiin lawmthu ka pe a. Chun kha chen kha sawrkar ram a bawl a, tuta chu Sam 73 a lo ti angin, ei ka ta ding chu Pathien hmei ka ṭha a ti ang khan, ama an hmei le nauhai le Pathien ram ṭha taka bawl pei a ti chu, changna ka in siem ka in siem. Chu tuhin kei kan kha chu ni lovin, mi pathum hai kan bawl ding an lei. Tlawmin hun khawm kan lak met el thei. Kan nu Lalpanmawi hun sien la, ei dan angin Thangsuopuon, Thangsuopuon ta, ti hi ei thei ta. Chuleiin chun ma Thangsuopuon insiltirna an nu nei kan ta, chu zo chun Pu Zairen an chawitir bawk a, chun kan naunu Lalbuongmawiin an chawitir bawk a, chuhai chu hlana hun kan ta kan. Hma tieng fe peiin tuhin PCI Guwahati, Presbyterian Church Guwahati hai hung peng ei ta, chu chu zo chun Hmar Welfare Society Guwahati hai hung peng ei ta. Hmar Welfare Society Guwahati hai zo hin KTP, GHCF, NSSU, GHCF le Nuhmei Pawl GHCF hai kha lo hung lawk dingin ei sawm a nih. Le lawm ei tia ko sung lo, ko sung lo. Pathien ṭhuoina zarin, Pathien hminga lawmna hun ei hang hmang hi lawmum kan ti a. Presbyterian Church Council kan lawmpui a nih ti hi, chungthu khawma mi hrietpuina ding, thilpek kan nei a. Keini family-a mi kan nei lam lam. Kan pastor hung sin. Le vawisun hun lawmum tak Pathien zarin ei renga ei hotu, ei ṭhuoitu, Hmar Welfare Society Chairman Pu David Neithang a retirement chena Pathienin taksa le hriselna damna a pek el chau ni lovin, sung um taka state pakhat top post, ti ngai ti, tlung theia Pathienin a ṭhuoina le a service sawrkara mawphurna baksam iengkhawm um lova hlen suok theia umna chungchang hmua Hmar Welfare Society Guwahati chun sung um a ti tak zet a. Chu ruol ruol chun kawng khata ngaituo chun ei renga ei pachan changa ei society mi enkawltu le mi keikuoitu a nina le a ngirhmunhai hnamin ei lo sawr le, ama zara inthawm taka hnam rawngbawlna ei hla pui a rawngbawltuhai pui lai ta ding khawma zangkhai taka ke penna lampui ama position-a inthawkin hnamin ei hang sawr a, nu le ropui le pek a. Chuleiin chun vawisun huna ropui taka chawimawi khawm a phu a. Amiruokchu thil dinga ngaituo chun, a retire hi a society ta ding chun iemani zawnga thlaphang a suk um a, a hnung thuoltu ding le ama ngirhmun chel la, inthawm tak le zalen taka sawrkara hma ei lak zawmna ding dan haia ngaituona lungril khawm iemani chen chu a mi suk thlaphang a, amiruokchu hotu lien, ṭhuoitu kumhlun, a sawrkar el ni lovin ei society ta dinga hun po po lo hmanga ei ngaithla ta hai ang khan Pathien ram ta dinga thei tawpa ke pena a lakna khela vawisun ni hin Guwahati a um Hmar nauhai ta dingin Hmar Welfare Society Chair dinga, tieng ruok chu mi la pension pek lovin, full time-in a mi lak tur pek thei ding hi ropui ti a, lawmum ei ti a, Pathienin hratna le hriselna thar inthawk sien la, hnama rawngbawlna, society-a rawngbawlna hlen suok pei thei dingin hratna thar inthawk raw se ti hi, Hmar Welfare Society Guwahati chun ditsakna hang inhlan nghal ni sien la. Vawisun huna hin preparation amanih arrangement duthusâmin fel tawk naw leiin ei hun hi lak nuom met a. Ṭhuoitu dang danghai hun nei hung inhung met tawl leiin. Hotupa Sasang kha um thei dinga, ila nia um am um chun lo suk pek sien la. Ama hi a um thei naw chun, hotupa Solomon hung suk sien la. Stephen le a um bawkin kan sukun chawimawina sintirna nei kan ta, chu chu Hmar Welfare Society Committee chu kan hmang zo a tih. Hi ei Hmar Christian Fellowship Thalai Pawl aiawh ni a nih a. Hi vawisun Pu David Mawithang retirement, Pathienin retirement chen pui thei a, keini Christian Thalai Pawl, Hmar Christian Fellowship hai kan lawmpui tak zet a nih a. Pu David Neithang hi kohran le thalaia khawm a ṭangkai khawp el a, hi keini thalaia khawm kan lawmpui thei khawp el a. Chuleiin hi vawisun a retirement chen a tlung thei, hi a lawmpuina in thil inhlan kan nuom a, thilpek inhlantu dingin kan chairman Pu Albert Sitlou mi hung pek chin thilpek inhlanna an nei. Vawisun ni lawmum tak ei hmang thei a hi, Pu David, vawisun hi zarin a retirement ni hai chen lo thuk le zawm hi lawmna hai hi si a. Keini naupang department ni CF hai khawma kan lawmpui bek a hi vawisun ni kan lawmpui khel a hi naupang tienga kohran le kan representative a na. Suza khawm chun kan lawmpui bek a, vawisun ni keini tieng naupang tienga khawma tlawmte kan hotupa hi lawmpuina thilpek a pe inla kan ta chu vawisun chu thilpek chu kan ta. An hlak chu ni hin kan hotu Pi Ramchunlo le Pi Rosangthang chu kan suk la. Kan hlan chu kan hotu. Keini Guwahati Hmar Christian Fellowship nuhmei pawl hai khawmin vawisun huna hi a sinthawna taksa retirement chen thei a kan lawmpui em a, kan lawmpui zie en ta lai kan suk ko in sin kan lawm a. Chu kan sin kan lawm ni chun kan secretary Pi Mary Lalhmingthang kan sin la, sin kan la ni kan ta, kan insil tir lai zingin, a ka hung ni ta si si chun kan insuk ding a, tawk kan kei khawm kan insil tir na kan nei ve naw a. Vawisun huna hin Pathienin hi chen chen a ṭhul tlung ta hin chu second innings a hang hmang ta na ding a hin, hieng neka hrat lem le taima lema insung le kohran le khawtlanga thei tawpa Pathien ta dinga rawng a bawl theina dingin duhsakna insang tak kan inhlan a nih. Chun tuhin pa tieng fe peiin, Lungtlau Laibung Guwahati hai ko ei ta, anni in hun an hmang zoin, Nupa Grace an naw le, Mister ka remchang lem lem, inpakna hai hlan dingin. Sun hun ṭha tak ei nei hi kan lawm a. A bik takin khawvel pumpuia Lungtlauhai po po upa Pu David Neithang le Lungtlauhai tu bek bek bawk Pi Lallawmkim Neithang. IPS retired ṭha a sin an thaw thei. An puhai kan lawmpui hle a. Vawisun hin thei sien la ding chu sel khawm hung kei la an phu hle hle an hriet a. Amiruokchu, nang hre takin an puhai hi thei lo hnam, tlawmngai lo le, tak tak lo deu deu iem an zat kan nei. Sel chu kan hung kei zo naw a. Amiruokchu vawisun hin, an thangsuona le inzawmin, thangsuo puon an siltir kan ta. Thangsuo puon an sil sung hin, Lungtlau Papui Guwahati area sunga umhai po le, Lungtlau pahai po tienga um a nih, an naw le pa mi hung dangin ta hung ding la. Ei chawimawina in, ei lawmpuina in, ei um hmun sena, lo hang ngir dingin, ei infiel ni raw se. Tuhin, Stephen Hmar-in chawi sien la, Pu Velmawia le Pu Hmunsiltir hai sien la, chu kan hun kan hmang tawpna ni. Tu zoa remchang chawiin, keini sungkuo mi a mi lo sungkuo ding a nih. Keini sungkuo chun chawimawina puon, lawmpuina chawimawina puon kan siltir ding ni raw se. A hmasan Pathienin hun ṭha mi pek a, ka pu retirement lawmna hla sak dinga ditsakna ka chang hi ka lawm a, chun lawmthu ka hril a si a. Chun ka hmu lai lai, remchang hun lai, ka nu kha mi suk pek sin la, ka pu retirement a ni, keini kan sungkuo kan lawmpui em em a, chu ka pa duty leiin hung thei naw a, ka nu le thangsuo puon hung sil pek a. Chun ka pi hin hla thlang a nei a, amiruokchu ka pa tawpna ti, tawpna ti hung sak ka ta. Tuhin Pathien ropuina dingin Isu a hun ti hung sak ka ta. lutin hun tawi khat ei sunzawm tawk ding a nih. Le, keini HSA khawmin ei welfare chairman ni lai zing, Pu David Neithang retirement chen hung thei a um hi kan lawmpui hle a, HSA ta ding chun nu le pa an tling tak zet a, an nupa hin a ṭul le an motor hai kan hmang a, a ṭul le thil dang dang inphal takin a man khawm um ngai loin, chuonga chu HSA khawmin kan hmang a, chuleiin chun kan lawm em a, iemani bek thaw inla ti kan um lo a, chuonga chu Thangsuo niin kan hriet leiin Thangsuo puon HSA hmingin hung insiltir kan nuom a, chu chu an nupa mi lo mi pek hai sin la, hung insiltir kan ta chu kan hmang zo la ni raw se. Keini vawisun lei farhai, kan makpa Pu DIG Pu David Neithang, superannuation chena, Pathienin chen chen a pa hi kan lawm em em a. Ni dang khan chu full time a ni naw a, chu half in rawng a mi bawl hlak a. Kan nuom nanan, ka hriet dan chun Leiri kan inkhawmna hmasa tak khawm kha inkhawmna ding kan invai ruoi lai khan ama office bula kan inkhawmin ka hriet a, kha ngai po po khawm kha keini hai ta dinga an pek, an pek zawna hi Pathienin mal a sawm tak zet a, vawisun ni chen chen hi lai ṭhung thei a um khawm hi Pathien zar a nih a, chu chu keini vawisun ni Guwahati Leiri farhai kan lawmpui em em a, chun thang a suo tak zet a nih ti inentirna dingin Thangsuo puon chawimawina kan hung insiltir ding a na. A thei phawt a ni chun vawisuna Leiri farhai hi laia hung umtuhai po po kha puon insiltir pha le lo ngir seng hai sien la. Chun puon insiltirtu dingin Uvari kha mi hung pui, mi hung pek sien la maw. Uvari, Uvari le hei insiltir kan ta. Chu kan hun kan hei hmang zo ni raw se. Kan finance secretary hung lai dingin thu tawpi lo chu hril ka nuom a. Kan laipa, kan naupa David Neithang hi Pathien malsawmna tam tak a dong a. Chun chu bakah hrisel nawna neu neu a lo nei khawmin Pathienin damna pek nawk pei a, mak takin hi superannuation department hi, retirement hi tlung a tak em em a, chuleiin chun pension chi dang dang a um lai khawma, pension hlu tak hi neka chu pension nawk ding khawm um ta lo. Hi a hang tlung hi ka lawm tak zet a, chuleiin chun chawimawina dawng tlak tak zet niin kan hriet a. Mi dang dang khawm hang fel chuong loin, hi DK Ngente kan pahniin puon hi thil kan ta, thilpek khawm kan hung pek hma ding ni raw se maw. Keini Zote Lawitlang fanuhai, vawisun hin kan ṭapa pension tlung taka a sinthawna Pathienin a ṭhuoi ni a, tlung taka pension thei a um hi kan lawm tak zet a. Fanuhai an hriet zingna dingin thu chite hang intan kan nuom a, chu chu kan vice chairperson hmu sien la, inhlan la. che. Buy one, get one ti kha market kha ṭha deu ding a tih. Ei ho ei hotuhai kan hmu dan hi. Doctor Chongrolien kuoma lawmthu zuk hril ni sien la. Buy one, get one kha hung ṭan a. Le tuni hma program hma tieng pei peiin, kha chena khan pawl tieng panga i ngenna ei hmu ang khan chen khan i tawp ni sien la. Mimal kha i hriet pui nawna dingin, ṭawngbau kher loin thilpek chawimawina le lawmpuina inhlan nei nuomhai kha nakie le inpakna hla sakna nei ta chu sung kha khan le, hun chu chu inhlan thei chu ei zuk suklang ni raw se. Le tuhin mimal tieng panga ngenna hun nei nuom hi an um leiin chuonghai chu dawt dawtin hung ko ka ta. Pi Dili, Pu David Dili, a hming tak tak kha. Pu David promotion ei lawm lai khan saw taka field-a kan ei ngai a, Republic Day a nia. Pi Dili ka um a, chuleiin ama in hun kan nei raw se. Ka hming hi tam takin an lam em naw a. Nisienlakhawm ka hming hi a ropui em em a, Lalpa zar chauhin Republic Day ka nih. Lawmum ka ti em em a, vawisun nia ka sangpa pension-na lawmpuitu mi zat zat ka hang hmu a. Pension ding a nih a ti ka hriet lai khan ka lungrilin ka um hmun a, hallelujah. Lalpa, i ka ropui lawm naw che. Ka sangpa dam naw a, thi bang bang a um lai khan pension hun khawm a tlung phak khawm ka ring naw lai a. Mi ṭhangpuitu le umpuitu le ṭhuoituin pension hun ding i ṭhuoi tlung ding leiin lawmum ka ti a. Chuleiin chun Guwahati a pension lawmin a thaw a ni khawmin fe tum dingin hratna mi pe rawh ka ti a. Lalpan ka ṭawngṭaina el khawm ni lovin, Lalpa mi hmangaina zar le, mi lunginsietna zar le, a mi ṭhuoina zara vawisun ni hin hi lai ka sangpa pension lawmin ka hung ṭhang thei hi Lalpa ropui raw se. A chin hi a inthawka dawntu ka ni leiin ka nu ka pa an um ta naw leiin ka hmangai bik am a ni ti ding a um a. Hi lai hin a hnuoia mi a sangnu dang hi a um a. Chuhai pahni a bik takin school khawm ka kai thei naw, ya ka ti ding a um a. Lawmum hi ka ti em em, vawisun ni a sangnu le kan lo hung ṭhang thei a. Kan unau dang hai khawm an hung thei a. A ropui ta le Lalpa chu inpakin um sien la. Hungtuhai po po hmangai ka tum. Ngaina takin in mi hung pek a. Keini ding khawm pek thei ding cheu khawm kan nei naw a. Pe nuom inlang cheu khawm ṭawngbau thiem khawm kan ni naw a. Ṭawngbau mawl taluo kan ni a. Kan thlatupa ṭawng mawl ve dan. A ṭawng tlum taka khawm. Zawng hai. Lan ro. Khung hawlin mi a hawl a. Chu chu a lim taluo tak a ni chu. Chuong ang khawpa ṭawng mawl a ni a. Nisienlakhawm a taksa po po khan Pathien a chawimawi a, mi an lawm ve em em a, Pathien ropui raw. Pathienin chu chu a lawm. Chuleiin a thlahai, a nauhai, a tuhai. Vawisun ni hienga kan sangpa, kan naupa, kan pate, kan palien pension lawm dingin. Nakie khan kan pu pakhat hung ngir khan lungṭau ta. Hi lai Mizoram lai khawm hin lungṭau pa pahni an hung vang vang a nih. David-a pu ngei ngei. Kan tupa pension chu kan hung ngei ngei ding a nih a, kan ngei ding an lo hung ta. Chuhai pahni khawm chu kham ngir hai sien ka naw. Sielhnam hai an ni kha. Sielhnam hai an ni ka ti leiin lo kawng naw ro. Kan puhai ni ngei, in mi hmangai, in mi lunginsietna ka zuk suklang a ni chu ka lawm luo. Nakie a, ei pan nak khan. Hun hmang tawi, hun hmang tawi, a ti ngat ngat lai khan, a nawk ka film hi ka pek el ti man ka ti a. Kan sum lo lal naw a. Ka la hang hril zawk. A bikin ka hung ngirna hi Hmarkhawlien tienga. Inthawka hung hai. A hung thei naw hai. Mawphurna an mi pek a. An lawmpuina. Mi hung pe pek le, mi hung inhlan pek le, mi hung inbat pek le, mi hung inawktir pek bawk. Chu chu an mi ti leiin. A po po chu ka thaw ding ang deu a na. Amiruokchu chuong lai chun a hmutuhai an ni hmang ko ka ta, an ni mi hai sien la. Kan u Renghai, ti a ni. Kan u Renga mi hai chu a hung em em le, hung thei khawm an um naw a. Mi, ka sang tu dam mi kan chin tak lu hi, hung sien la. An unaupa, pension lawmpuina pek thei kan nei naw a chu. Hang suklang vena dingin, Pathien ropuina dingin, hei ban a ti. Kan pi Sangmu hi David a zawktu pa, a pu ngei le Zonu a nih a. Ama hi a um ta naw a, a ruol ruolin a pension a ni ti a hriet lei khan, chak a chu a hung thei naw a. Hi a pu dinga sungpui ruol kan na. Kan dik, kan dik. Tuhin Lalthanzam hai nupa. Nupa hai se. Bunin ban se kan nupa. Tuhin Lalrinsangi Desai, Lalrinsangi hi David-a changpa Lalthutak a ruolnu a nia, ama um thei naw leiin a naupa le a naunu an hung a, um, va tel ve an nuom a. Pakhat le la bak ro. Rinronghet le Jason Neithan. Hung suok hai si ta. Anni ka sung em em a ni. Sam lai khawma ring khawp thei. Kan uhai nauhai an ni ta ding an ni kha. Aw, a thar a lo hung nawk pei. Kan tupa, David hai tupa ding ka ti kei ka nauhai. An ni lei. Lord Lalremsang. Lo hung nawk ma lo tin ta. Kan nu le pa hmingin, kan nu le pa hmingin pakhat, kan suna, lawmpuina, indan kan nu kan sip deuhna kan nu nei nuom a, chun keini nupa in, a bik kul kulin, so deuhna kan nu nei ha ding. Lungril an vawt zak ta a, an thaw pat pat an thaw nel nawl an ta kha. Ei, thaw an ni khawma mi ngai thin him la. Hun ei hmang sawt deu a chu mi ngai ta mi ta ta. Ka lawm e. Che, hi ni hun i hmang hlawk khawp el. Pu pakhat aia mi rang a nia. A hlawk dan chu second hand bial thar hlawk khawp ang tho a nia. Hlawk khawp el. Le, mi man ding bawk khan lut nawk ei ta, tuhin. Hmun hla deu a umhai, Upa Samuel Songate Pune, hun pêng ei ta chu zo chun, Pu L Hrangchal Nipu in hun hung la zawm a ta, chu chu zo a, Pu C S Daniel in hun a hung hmang zawm ding a nih. Samuel le a nupa in, a na in lawm mi te an ti leiin an thu a hung sa. Tawk te lang ti lo ka ti. Pate David Neithang le a sunghai, Pathien ṭhuoina zara superannuation tlung theia i hei um hi kan sungpuiin kan lawmpui tak zet che. I service sunga mi tam tak ṭhangpui ngaihai ṭhangpuia, sungkhat laina, hmelhriet le hmelhriet ngai lo khawm Kohran, khawtlang le ram le hnam ta ding chena inpeknahai kha Pathienin a let tamin malsawm sien, retirement hun hi um le hlawk tak hmang dingin duhsakna kan inhlan che. Lalpa Pathienin hringnun ṭhuoi pei sien la che, sungkuo, khawtlang, kohran le ram le hnam ta dinga malsawmna ni zawm pei dingin duhsakna kan inhlan che. Upa Samuel Songate le Doctor Elizabeth Lalfamkim Pune. Hi Diphu tieng a inthokin a hung a, hun dang in chu hnam a. Hi ka sangpa ti ka nih, khawvela ding chu ka sangpa indik tak a nih a. Vawisun ni zawng thei kan hriet naw, tawite kan hril nuom pakhat chu encouragement ang deu in. Tuta officer dang ei la nei hai po po khom in lo hung dawng ding a, kan le in lo thaw ding a ka ti. A chang sung hin, in hriet naw deu thei ei ti. Eini sungkuo 28 neka tan butthleng fiber an nei ti ei hriet seng ka nuom a nih. Chu khom hi sang e. Chu ba kan sawmngai kan ka hriet a ni le. Ei vawisun sawimawina puon in sil tir naw thei ka hriet naw a. Ei khom hi ba thung ni hi. Ka sangpa puon kan sil tir ding a nih. Ngan tak ter ve wa chu, ni naw thei kan ni. A san chu, Pu David Neitham hi Sielhnamhai tu a nih a. Guwahati-a chu ka tu nei sun ang a nih a. Chuleiin chun, vawisun retirement theia a hang um hi lawm um ka ti a. Pension thei lo tam tak an um a. Ke ta dam, High Court ta dam, Supreme Court ta dam case neiin pension thei lo an um a. Kum 32 le thla 9 zet service thawin buoina iengkhom tuok loa pension theia a um hi lawm um ka ti bek bek a. Chuleiin chun kan sungkuoin a thangsuokna le pension lawmna le thangsuok puon insiltir kan ta. Chu khela ama hi mi fel tak a nih a. UP-a le Uttarakhand-a kum 4 ka um sung ni tin deu thaw a mi biek a. Kei a pu hi ka fel naw lem. Ka biek in kha ta. Amiruokchu a phone i pick up vat a ngai kha ta. Sipai a ni bawk a. Voi nga vel an ring a, i pick up naw chun chu another call a lo um. Chuong chu a nih a. Kan lawmpui em em a, thang a suok lawmpuinain thangsuok puon, kan sungkuo hung insiltir kan ta. Chun Pu Ronghminglien, IFS retired, hung thei naw leiin lawmpuina hung hal kan, a sunghai kan hung, a sunghai, chu chun kan hung thei naw leiin. A san chu testimony hril sa nu ning ka hril le, i pu ding ka zir ta naw a. Ka hung ngir le hung zir ta. Ka hung lai singin, Pu David a pension hung a mi, a hril ama hi a ṭawng nuom ve a. Hun a hmang sawt ta lo dingin ka hril ka tlan kha la le. Hun i la zir ta naw le. Ke, a dang thil dawng kan thil pakhat chau lo thei lo a um a kan hriet a um a. Pu David-in a hnung hung zuitu officer, a umna hmun haia um ve pei ding le hmun dang hung sien la, legacy a maksan pek, midangin ei hriet mang lo a um a, chu chu remchanga ka ngai a. Pu tu an ringina a hril nuom tak tak a nei a, kha kha chu tak te bula la hril raw hai sien. Chuleiin chun tuta ka hril nuom chu, a service sunga an posting-na khan kohran le pawl in a tawk buoi phak lo rama a hringnun hi a khal hlak a. Ieng kohran khawmin rawngbawl nei sien la, kutin sei hlak a nih. Chuleiin chun ṭhangthar nunghak tlangval officer lo ni mek ding le nakie tieng pek ding khawmin Pu David hi in entawn dingin legacy a maksan pek cheu hi hril lo thei lo dingin ka hriet a. Ei kohran ngen naw a, ei missionary naw a, a ti ngai naw reng reng a nih. Assam Mission Field, ICI Assam Mission Field record chun Pu David hi a thaw hlawk em em a nih. Arunachal-a ka um sung khawm khan kum 15 ka um a chu ka thaw sa, a thaw sa, ka thaw hlawk a nih. Chu chu le chun hril lo thei lo dingin ka hriet leiin ka hung ngen a nih, mi lo ti unla, tuhin chawimawina puon inkhum kan ta ka hung raw se. Sana ka lo en deu zing a, ka lo ngun tak tak khawp el a, sana khawp el a. Khawm poimaw kan nei a, kan pa fa, naupa Joas le inzindik kan ni a. Chuleiin chun ngun tak tak khawp el a, chu lai zing chun, mi thuoitu, inkhawm mi thuoitu, James Lalngai le, hun ka zuk nei a, a mi zuk nei pui, a khat lo tu ka hril a. Kei chu tuin man hril ding ka ni a, puan man hril ding ka ni a. A chung ding hril ding ka ni a, a no chung hril ding ka ni. Hi laia hung khawm pa hi in hriet dinga kan hung chu. Guwahati-a ka thisen zawmpui, a tui pal lo, puk fawm khawm ni lo, ka thisen zawmpui um sun. Kan tupa lawi kan ti ta te ko ko la, an lo ko deu lo. Ngir kha ti lo a. Hi hi ka thisen zawmpui um sun a nih. Ka pa hai u reng laia a naupang tak tawh a nih. Chu chu mipui hai kan inhriet kan um a. Ka lawm em va kan sin la. Vawisun hin nakie ta kan i lei hung ngir khan ngaituona tam tak an vir vel an vak vel a. Ka pa le ka pate'n sin a zawng lai kei chun ka hmun a, an hril hai ka hriet tak a. Blue scooter kan nei tak a, Super Bajaj. Chutaka an unauin Haflong-a dam an inphur mei, fe vel ni vel an kan phur tlung ti hai dam ka lungrila hung inlang a. Vawisun hin ka pu, ka pi, ka pu Sela, ka pi Chawngpui le ka pa an la dam, a unauhai khawm an la dam ni sien chu, i lawmna mittui a sur ka reng a nih. Chuleiin chun vawisun ang ka pate hieng ang ngirhmuna a ngir thei hi, i chawimawi tlak niin ka hriet a. An ṭanna hi ka hriet ve a. Amiruokchu ka pate hringnuna kan thil pakhat a chieng em em chu mihriem hi ei ṭanna hmusit um khawm a lo ni el thei mi ṭhenkhat ta dingin. Annawleh khawm insit um bik khawm a lo ni el thei. Amiruokchu mihriem hin ti takna, tumruna a um chun ei ni ding angin ei ni thei a, ziek ei suok thei a, Pathienin a mi ṭhangpui a, a mi ṭhuoi chun hieng ang ngirhmuna Pathien khawma mi hlangkai thei a nih ti hi vawisun hin hril tam ngai loin ei hriet thei a. Pate kan lawmpui tak zet cheu a nih. I vawisun hin tawn lai rang khawm intawn thil khawm a phu niin ka hriet a. Kum khat lai khan taksa bawrsawmna rik deuin i a zuk baw de a. Amiruokchu Pathien zarin vawisun hieng ang huna chawimawi thei ngirhmuna ei ngir hi lawm a um ti naw ruol a ni naw, chuleiin chun vawisuna lawmna ei siem hi Pathien chawimawina ding ni sa bawk le a ropui tak zet a nih. Chun hril ding tam tak ka nei, amiruokchu ka tiang kan hun kan thaw leiin, i kei le ka naupa chu kan lo inlawi ding a na. Chu lai zing chun a tawpna dingin, anni ruok hi sipai, police an nia, sipai chu an ni naw deu lai zingin, vawisuna ka lungrila ka pate ta dinga thu ka zuk inchah nuom chu, American General hmingthang MacArthur a retire ṭuma Joint US Congress-a hin a zuk address-a a hril chu, "Soldiers never die, they fade away," a ti maw. Mual an liem naw, dam te tein hin an innghin pei tak a zuk tina ang deu a nih. Chuleiin chun chu thu chu, General MacArthur a ṭawngbau kha ka lungrila 1951-a mi hun lang pang pang ka pate ta dingin vawisun hin kan hlan a nih. Chuleiin chun kan nupain ka pate hi kan lawmpui tak zet a nih. Pathienin a hma tieng pei khawm hriselna pe sien la, hratna pe sien la ti kan ditsakna inhlan hmalamin kan nuhmei Sarah hi lai mi hung pek sien la, Thangsuopuon an nupa inzirtir kan nuom a. Kan nute lawmte khawm hin, iengkima a ngirpui a ni leiin an nupain inbaktir chu inzirtir kan tum em em a nih. Mimal le pawl le kohranhai, hun hmang nuomhai hun chen a ni tawk a ni ta. Amiruokchu thilpek inhlanna, ṭawngbau kher nei loa ei um niin ei hriet leiin chu hun chun hun ei sunzawm ding a nih a. Lo hmang naw ei ta, tuol tieng sawk, sum tieng nekin an hawi naw em a nih. Insuk chu chin hung lum lum naw kha ding le lum dam chu. Ni chu loin, inhawi takin program ei hmang thleng pei ding a nih. Tuhin, inpakna hla, unau Lalhung Neitham a hung ngaithla ngei ta. Ama inpakna hla a sak lai zingin, unau thilpek inhlan nuomtuhai ta ding chun, inpal buoi lo ding a ni a na chu. Inhmang lo ngei ta, a ṭul chun ei la saktuin hun la met insak pek a ta. Chu sung chun inhmang tuo peiin, ei thilpek nei nuomhai chu, ei pu, vawisun Pu David Neitham hai nupa, mi lo ni pek in chung chung hun ei hmang zo ding naw ra se. Le tuhin, ei unau, tlangval Lalhung Neitham hai nupa, mi lo ni pek in se. Inpakna hla kan sak ding, chawimawina kan tleng che, Pathien ropuina dingin hmun hlan kan tih. Ni le, innghak ta zai lo mai ta, tu nei fe dan ding hi tieng, ka right side row hi zo khawm ei ta, chu zoa left side row hi ni raw se. Innghak ta mai tiu, zai in hmu naw mai ta, hmun ei chang seng ding a nih. Oh. Oh, sak zawng a hla kha ei la sak zawng pei ding a nih. Kan thar che.